didukung oleh Pemirsa, dalam rangka mewujudkan Indonesia sehat, khususnya pada kasus tuberkulosis atau TBC, Kementerian Kesehatan terus memberikan perhatian dalam pencegahan dan pengendalian TBC. Pada tahun 2022, Kementerian Kesehatan bersama dengan seluruh tenaga kesehatan berhasil mendeteksi penderita tuberkulosis, yakni lebih dari 700.000 kasus tuberkulosis. Angka tersebut, pemirsa, merupakan capaian tertinggi selama ini. Namun, pemirsa, ternyata masih ada banyak kasus kematian akibat TBC karena terlambatnya masyarakat yang mempunyai gejala datang ke layanan kesehatan. TBC dapat diperparah dengan adanya penyakit komorbid seperti diabetes mellitus, malnutrisi, dan juga daya tahan tubuh yang rendah. Mari kita pahami, pemirsa, bersama kondisi tuberkulosis di Indonesia, dan untuk itu kita akan membahasnya bersama dokter spesialis paru RSUP Persahabatan, Dr. Erlina Burhan, MSc SPP, yang sudah hadir bersama kami di studio. Selamat pagi, Dr. Erlina. Pagi, Gadis. Terima kasih, dokter, sudah bergabung bersama kami di Metro TV. Dokter, kita tahu kasus TBC di Indonesia masih sangat tinggi, tapi mungkin juga masyarakat masih banyak yang belum tahu TBC itu apa sih dan bagaimana kemudian kondisi kasus TBC di Indonesia, kenapa masih menjadi perhatian. Ya, betul sekali bahwa kasus tuberkulosis di Indonesia saat ini masih banyak karena penyakit ini kan penyakit menular ya. Tapi saya ingin menyampaikan bahwa TB itu penyakit menular yang disebabkan oleh kuman yang disebut dengan kuman Mycobacterium tuberculosis. Makanya penyakitnya namanya tuberkulosis. Jadi bukan turunan, bukan guna-guna, bukan juga santet dan lain sebagainya ya. Jadi semata-mata ini adalah penyakit yang disebabkan oleh kuman dan menular. Artinya kalau kuman bisa dicegah begitu ya, dokter ya? Oh, bisa sekali, bisa dicegah dan bisa disembuhkan. Oke, baik. Nah, untuk mencegahnya itu kan sebenarnya masyarakat harus perlu tahu dulu ya, gejalanya itu apa sih, pengenalannya seperti apa terhadap tubuh kita, dan bagaimana kemudian cara pengobatannya, dokter? Baik, tadi kan Gadis menyampaikan kok masih tinggi ya. Pertama karena dia menular. Jadi kalau ada seseorang yang menderita tuberkulosis dan tidak diobati, mungkin dia tidak sadar itu TB, nah maka dia kemudian selama tidak diobati akan menularkan ke orang sekitarnya, dan itu terus menular. Jadi masih tinggi juga. Oleh sebab itu saya ingin sekali agar masyarakat ini teredukasi apa gejala tuberkulosis dan kenapa harus segera diobati dan kemana harus pergi, bagaimana cara pengobatannya, bagaimana cara diagnosisnya. Jadi tuberkulosis itu umumnya adalah menyerang paru 85% dan dengan gejala batuk. Tapi batuknya bukan batuk yang sebentar ya, tapi batuk yang terus-menerus, biasanya lebih dari 2 minggu. Kemudian bisa juga kadang-kadang disertai dahak dan yang cukup membuat pasien atau masyarakat ketakutan biasanya kalau dahaknya bercampur dengan darah atau bahkan batuk darah sekalian. Nah, kemudian juga kalau sudah terjadi perluasan penyakit di parunya, biasanya pasien kemudian akan sesak nafas, bahkan juga nyeri dada. Nah, ini gejala di paru ya. Tapi juga ada gejala umum ya. Salah satunya adalah demam, tapi nggak terlalu tinggi. Jadi kadang-kadang pasien tidak menyadari, tidak terlalu tinggi demamnya, kemudian juga mulai merasa lemah, lesu, tidak fit bekerja, mudah lelah, juga nafsu makan mulai turun. Sehingga kemudian pasien tuberkulosis ini biasanya lama-lama kemudian menjadi lebih kurus, berat badannya turun. Dan yang satu lagi yang juga cukup khas adalah berkeringat di malam hari. Nah, ini kalau TB paru. Tapi kita tahu 15% TB ini juga ada di luar paru, mengenai organ yang lain, contohnya TB otak, ya, kemudian TB tulang, TB usus, TB kulit, TB mata, dan lain-lain. Jadi banyak sekali. Juga kita harus sadar bahwa TB ini bisa menyerang seluruh organ. Ya, tapi emang terutama adalah di paru-paru. Ya, bagaimana gejala di organ lainnya sesuai dengan organ yang terkena. Oke, baik. Artinya juga kemudian ketika sudah ada gejala, masyarakat sudah harus langsung diperiksa begitu ya? Betul, tapi kadang-kadang masyarakat sering denial, yang menganggap kalau batuk, itu baik. Kan karena saya keselak atau saya kurang tidur ya, misalnya, atau ini karena merokok, Memang orang merokok kan biasanya batuk ya.
Kemudian juga kalau mulai demam-demam, saya kurang minum nih. Kemudian berat badan kok agak turun, ya saya agak kayaknya saya lagi diet, capek gitu lagi ya. capek diet, memang kurang makan gitu ya. Tapi sebetulnya kalau memang gejala batuk, orang normal tuh nggak batuk, orang normal nggak batuk. Jadi kalau batuk terus-menerus lebih dari 2 minggu, apalagi disertai dengan lesu, lelah, berat badan turun, nah ini adalah tanda yang harus membuat masyarakat segera memeriksakan diri. Karena apa? Tadi kan kita katakan Indonesia ini nomor 2 loh di dunia. Tinggi kasusnya. Karena apa? Karena banyak orang yang tidak memeriksakan diri, tidak terdiagnosis sehingga terus menjadi sumber penularan buat yang lain. Paling tidak setidaknya 2 minggu gejala batuk, langsung periksakan ke dokter begitu ya Bu ya, Iya, untuk diperiksa lebih tahu lanjut. pasti kalau ini apakah ini tuberkulosis atau bukan. Kalau bukan TB kan enak ya. Tapi jangan denial terus bilang wah ini cuman sakit tenggorokan, debu, dan sebagainya. Nah, untuk proses pengobatannya sendiri seperti apa, Bu? Ya, pertama TB itu sebelum diobati harus didiagnosis, dipastikan itu TB. Nah, untuk tuberkulosisnya yang diperiksa adalah dahaknya, karena dahak itu kan berasal dari saluran nafas, dari radang yang ada di paru, dan biasanya dahak ini juga mengandung kuman TB, dan itu bisa dilihat dengan pemeriksaan mikroskopis maupun pemeriksaan tes cepat molekuler yang sifatnya PCR ya, dan ini lebih cepat. Dan kalau itu sudah terdiagnosis barulah kemudian segera diobati, jangan tunggu-tunggu lama. Ada kan pasien yang bilang, oh diskusi dulu dengan keluarga, nggak perlu diskusi, kalau udah jelas diagnosisnya obati. Dan obatnya juga kan kalau berobat ke tempat-tempat yang punya program pemerintah atau strategi DOTS, itu obatnya gratis, ya, tidak membayar. Dan ini penyakit TB selain bisa dicegah, tadi kita katakan juga bisa disembuhkan. Minum obat 6 bulan, jangan sampai putus. Nah, ini saya ingin sampaikan lagi nih satu hal. Biasanya orang kalau sudah minum obat, pasien-pasien ini sudah 2 bulan, itu demamnya hilang, batuknya hilang, berat badannya mulai naik, merasa sembuh, berhenti. Padahal nggak boleh berhenti, karena masih ada sisa kuman. Kalau kita berhenti, kuman yang tadinya sedikit kemudian bermutasi, berubah menjadi kuman yang lebih kuat, mungkin juga menjadi resisten dengan obat, atau dia berkembang biak, akhirnya ada lagi gejalanya. Dan kalau ada gejala tetapi kumannya masih sama, tidak bermutasi, nggak apa-apa, kita masih bisa obatin dengan obat yang sama. Tapi kalau bermutasi menjadi kuman yang lebih kuat atau resisten, itu obatnya lebih lama lagi, obatnya lebih keras, lebih banyak efek samping. Jadi jangan berhenti sebelum dikatakan sembuh oleh dokter. Dan biasanya pengobatan TB itu adalah 6 bulan. Walaupun 2 bulan sembuh, merasa sembuh atau merasa lebih baik, itu belum sembuh. Cuman berproses untuk kesembuhan. Untuk kesembuhan, dokter ya. Baik, harus ada komitmen dari pasien itu sendiri untuk sembuh dan menyelesaikan komitmen dari pasien dan juga bantuan dari keluarga atau lingkungan sekitarnya. Jangan di stigma, jangan nggak mau main sama seseorang karena lagi TB gitu. Itu nggak mau, ya itu diskriminasi dan juga stigma yang membuat pasien malas berobat, takut ketahuan TB nanti dijauhi oleh teman. Support keluarga, support masyarakat sekitar dan juga harus. Jangan beri stigma. Baik itu dia pemirsa. Kita masih akan membahas mengenai tuberkulosis di Indonesia. Pemirsa jangan kemana-mana, tetap di Selamat Pagi Indonesia. Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Selamat Pagi Indonesia. Saat ini kita masih membahas kondisi TBC di Indonesia dan telah hadir pula bersama kami Direktur P2PM Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Dr. Imran Pambudi, MPHM. Selamat pagi Pak Imran. Pagi Mbak Gadis. Baik, tadi saya sudah bahas dengan Dr. Erlina mengenai penyakit TBC itu sendiri. Tapi kita mau tahu gambaran secara luas penyakit TBC di Indonesia itu seperti apa sih Pak? Sudah seperti apa dan strategi Kemenkes sendiri dalam mengatasi kasus TBC seperti apa Dr. Imran? Jadi Indonesia sendiri itu sekarang sudah menduduki peringkat kedua. Penderita tuberkulosis terbanyak di dunia setelah India. Jadi urutannya India, Indonesia, sama Cina. Jadi dengan estimasi sekitar 969.000 kasus baru tiap tahun. Jadi cukup banyak. Dan penemuan kasus kita, alhamdulillah tahun 2022 ini sudah membaik ya. Jadi pada sebelumnya itu sekitar tahun-tahun sebelumnya sekitar 48%. Tapi tahun
2022 kita bisa menemukan kasus sebesar 75%. Ya, jadi sudah cukup bagus. Tadi kan katakan oleh Dr. Rina, kuncinya kalau penyakit menular itu adalah ditemukan dulu. Ya. Gitu ceritanya. Dan kalau apa yang sudah dilakukan selama ini, ya kita strateginya adalah TOS TBC. Singkatannya adalah temukan, obati sampai sembuh. Karena memang pertama harus temuin dulu, baru bisa kita setelah ditemukan baru bisa diobati. Kemudian kalau diobati harus sampai sembuh, karena tadi dokternya sampaikan kalau tidak sembuh maka bisa terjadi mutasi, dia bisa jadi resisten. Demikian, Pak. Artinya upaya preventif dengan menemukan itu saja itu sebenarnya sudah sangat sebuah kemajuan untuk mencegah adanya TBC dan akhirnya mengobati pasien-pasien TBC ya Pak ya. Lalu untuk menemukan dan mengobati kasus TBC itu sendiri, Dr. Imran, upaya Kemenkes apa saja yang kemudian sudah dilakukan? Karena kita tahu Indonesia sangat luas, masyarakatnya juga sangat banyak begitu. Ya, jadi pertama kita melakukan penemuan kasus secara aktif. Ya. Karena dengan aktif itu kita bisa menemukan orang yang tersembunyi, yang selama ini tidak ada gejala atau gejalanya ringan, itu segera kita temukan. Yang kedua adalah kita memperbaiki pencatatan pelaporan. Jadi dengan catatan pelaporan itu kita bisa meningkatkan kasus-kasus yang dulunya diobati dengan diagnosis TB, TBC, tetapi tidak dilaporkan ke kami, ke pusat. Sehingga kita tidak tahu apakah mereka itu sudah dapat obat yang benar atau tidak. Nah, ini kita kerjasama dengan BPJS. Jadi sekarang rumah sakit itu kalau mereka tidak melaporkan bersama dengan pencatatan pelaporannya benar, mereka nggak dibayar, Mbak. Gitu. Jadi itu adalah salah satu upaya kita untuk meningkatkan pencatatan pelaporan. Yang ketiga adalah dengan public-private partnership. Jadi yang swasta, klinik-klinik swasta, rumah sakit swasta, itu kita minta mereka untuk melaporkan dengan baik dengan sistem pencatatan pelaporan yang ada. Dan yang keempat adalah bagaimana kita kerjasama dengan komunitas. Karena komunitas itu kan yang tahu, oh tetangga saya ada yang sakit tuberkulosis, gitu kan. Nah, itu mereka akan mengajak untuk dibawa ke puskesmas, dibawa ke rumah sakit untuk diperiksa. Nah, kemudian yang penting juga selain membawa yang sakit adalah mendampingi pengobatannya. Karena pengobatannya kan cukup lama, paling pendek 6 bulan. Itu kan suatu hal yang ya menurut saya cukup berat ya. 6 bulan minum obat terus gitu kan. Obatnya juga nggak enak gitu kan. Nah, jadi harus ada yang dampingi dari keluarga, dari masyarakat agar memberikan semangat mereka supaya terus berobat dengan baik. Dan yang kelima adalah ini yang paling penting juga bahwa jangan lupa kita itu sudah punya Perpres, Peraturan Presiden, ya nomor 67 tahun 2021 tentang penanggulangan tuberkulosis. Negara lain nggak ada, ya. Dan setahu saya yang ada Perpres tentang kesehatan hanya ada 2, tuberkulosis dan stunting. Ini sama-sama di bulan Agustus. Jadi Agustus tahun bulan depan itu ini sudah berumur 2 tahun. Nah, Perpres itu adalah bagaimana meminta semua pihak di Indonesia, baik pemerintah, swasta, dan masyarakat untuk bersama-sama memberantas tuberkulosis. Jadi itu beberapa hal yang dilakukan. Dari beberapa sisi, semua sisi sudah sebenarnya tercoverage begitu ya untuk menanggulangi kasus TBC ini. Tapi yang paling saya highlight tadi soal pelibatan masyarakat, karena juga Dr. Aida sempat menyampaikan bahwa stigma terhadap pasien TBC ini benar-benar harus kita benahi begitu. Jangan sampai kemudian pasien akhirnya malas untuk berobat dan juga terputus pengobatannya begitu. Nah, tadi juga Dr. Imran sudah sempat sampaikan bahwa support dari keluarga, orang-orang di sekitar itu juga penting. Bagaimana sebetulnya pelibatan masyarakat ini kemudian disampaikan agar bisa kemudian berpengaruh terhadap pengobatan pasien? Ya. Stigma itu pertama saya kira yang harus diberantas adalah stigma dari diri sendiri. Ya. Jadi kalau dia sudah kecil hati menstigma diri sendiri itu susah dia mau diobati. Yang kedua adalah stigma dari tenaga kesehatan. Kenapa? Kalau nakesnya sendiri dia merasa
khawatir kalau tertular, maka dia tidak bisa memberikan pelayanan yang baik. Jadi harus sangat-sangat direduksi. Ya, jadi dia harus bisa memberikan pelayanan yang baik. Nah, baru kalau 2 ini udah beres, maka keluarganya akan ikut, gitu kan? Dia akan ter-encourage bahwa oh ini tidak ada stigma, maka keluarganya bisa mendukung. Nah, tentu saja stigma ini bisa diberantas kalau pengetahuannya baik. Jadi kita selalu memberikan edukasi baik kepada masyarakat, kepada nakes, kepada keluarga bahwa TBC itu penyakit menular. Jangan dijauhi, tetapi dia harus dibantu orang-orang yang tuberkulosis ini agar bisa menyelesaikan pengobatannya dengan baik. Oke, baik. Semakin menarik pembahasan kita, Dr. Imran, Dr. Erlina. Nanti kita akan bahas lagi usai jeda. Pemirsa, jangan kemana-mana, tetap bersama kami. Didukung oleh Kembali di Selamat Pagi Indonesia, pemirsa, dan kita masih akan melanjutkan perbincangan terkait penanggulangan TBC. Saya mau ke Dr. Imran terlebih dahulu. Dokter, kalau memang pasien sudah sakit begitu ya, kadang mungkin pasien takut untuk melakukan pengobatan. Tapi kemana saja sih dok pasien bisa berobat? Apakah ke puskesmas cukup atau memang harus ke rumah sakit besar atau seperti apa? Ya, jadi kalau orang yang sudah ada gejala tuberkulosis itu bisa ke semua vaskes. Artinya vaskes yang ada itu mulai dari puskesmas, klinik, ya, rumah sakit, itu mereka bisa menangani tuberkulosis. Dan tidak perlu harus ke rumah sakit karena penyakit tuberkulosis itu bisa diobati di pelayanan kesehatan pertama, artinya di puskesmas, di klinik bisa. Nah, nanti pada saat dia ada komplikasi akan dirujuk ke rumah sakit atau tadi kondisi yang TB resisten obat. Itu memang membutuhkan perawatan yang lebih. Tapi di situ nanti di asesmen kalau dia sudah ketemu obatnya kombinasinya, dia akan dikembalikan lagi ke puskesmas atau gini karena biar tidak terlalu jauh gitu. Nah, kita saat ini puskesmas ada lebih dari 10.000 puskesmas ya. Jadi jangan khawatir. Dan kami juga sudah mendistribusikan obat-obatannya dan juga alat diagnostiknya itu secara gratis. Jadi masyarakat tidak perlu khawatir. Kalau masih agak takut-takut, silakan bisa hubungin kader, ya kan? Karena kader mereka mempunyai fungsi untuk mendampingi. Jadi mereka bisa mendampingi masyarakat tadi yang sakit tadi ke puskesmas atau kemana, mereka bisa tahu. Artinya bisa didampingi juga selama masa pengobatan ya dok ya, dan didukung, disupport tentunya. Saya mau ke Dr. Erlina. Dokter, tadi kita sudah bahas bagaimana penyakit TBC ini gejalanya, lalu juga penyembuhannya. Tetapi upaya untuk supaya penyakit ini tidak menular begitu, seperti apa sih kesadaran pasien seharusnya dan mungkin keluarganya untuk mensupport pasien itu sendiri? Ya, jadi sebelum kita bicara tentang bagaimana pencegahan menular, saya ingin menyampaikan dulu tentang bagaimana penyakit ini menular. Ya, jadi tuberkulosis ini menular secara airborne, jadi menular lewat udara. Kalau ada seseorang dengan tuberkulosis paru, maka kalau dia batuk, saat batuk itu akan keluar selain percikan dahak juga adalah kuman TB-nya, kuman tuberkulosis. Dan kuman tuberkulosis ini sangat kecil ukurannya, tidak terlihat oleh mata dan tidak punya gaya berat sehingga dia melayang-layang di udara untuk beberapa lama. Dan kemudian karena tidak terlihat, bisa jadi orang yang lewat di sekitar situ, sekitar orang yang batuk, maka akan menghirup udara dengan kontaminasi kuman TB tadi sehingga masuk ke saluran nafas, sehingga kemudian mendekam di paru dan kemudian menimbulkan inflamasi, peradangan dan menimbulkan kerusakan di paru sehingga mulailah ada gejala. Jadi ingat, oleh sebab itu untuk mencegah jangan terjadi penularan, salah satu yang efektif adalah untuk pasien-pasien TB yang batuk itu memakai masker supaya kalaupun batuk maka kuman-kumannya tersebut atau percikan-percikan dahak akan menempel di masker, tidak ke udara bebas. Itu salah satu penularan dari sisi pasien. Tapi sebetulnya kalau bicara penularan dari awal itu bahkan dari bayi sudah bisa mencegah seseorang atau bayi tersebut dari sakit TB. Okay. Masih ingat tentang vaksin BCG? Bayi baru lahir kan divaksin tuh.
Nah, itu salah satu pencegahan yang awal. Walaupun efektivitas dari vaksin BCG ini masih kurang optimal, kurang baik, tapi minimal bisa mencegah agar anak-anak Indonesia tidak tertular. Kalaupun tertular tidak menjadi berat seperti TB otak dan lain-lain. Tapi juga untuk mencegah adalah meningkatkan sistem imun dengan nutrisi yang seimbang. Jadi makan cukup karbohidrat, protein, vitamin, buah, sayur dan lain-lain. Baik. Terakhir mungkin apa yang ingin Dr. Imran sampaikan kepada masyarakat agar masyarakat juga bisa terlibat dalam upaya pencegahan TBC di Indonesia, nanti juga Dr. Erlina bisa sampaikan. Silahkan Dr. Imran. Ya, jadi kalau saya kira pertama adalah kita jangan menstigma pasien TB, tuberkulosis ya, karena dia itu pasien atau masyarakat yang sakit yang sebenarnya bisa disembuhkan. Obatnya juga ada, gratis ya, dan disediakan oleh pemerintah di puskesmas. Dan yang kedua adalah keterlibatan lintas sektor ya. Seperti saya sampaikan tadi, perpresnya sudah ada nih, yang Pak Presiden sudah mengamanatkan agar semua lapisan masyarakat Indonesia itu harus bersama-sama untuk memerangi tuberkulosis. Nah, ini harus kita gaungkan terus agar masalah TBC itu bukan hanya masalah kesehatan, tapi juga semua bisa ikut berpartisipasi. Oke, baik. Dr. Erlina, silahkan mungkin supaya masyarakat lebih aware terhadap penyakitnya, apalagi juga ini bisa menyebabkan kematian kalau sudah mencapai komplikasi dan tidak bisa disembuhkan. Akhirnya tadi kan kita sampaikan bahwa juga tingkat kematiannya juga cukup tinggi begitu. Ya, jadi supaya tidak ada komplikasi, seharusnya lah masyarakat yang mengalami gejala TB seperti yang kita sebutkan tadi, segera memeriksakan diri. Dan kalau sudah dinyatakan TB, segera menjalani pengobatan, karena pengobatan sedini mungkin juga adalah pencegahan supaya tidak menularkan orang lain dan juga pasiennya menjadi sembuh. Jadi didiagnosis sedini mungkin, segera diobati dan sampai selesai. Itu salah satu pencegahan juga. Jadi menemukan sedini mungkin, mengobati secepat mungkin, itu juga adalah satu pencegahan penularan. Ya, baik. Dan sekali lagi, ayo bukan saja kita mengajak keluarga, tapi juga mengajak orang sekitar kita yang kalau batuk memeriksakan diri, dan kalau ada yang sudah terdiagnosis kita dorong supaya mengobati sampai selesai. Baik, Dr. Erlina. Memang pemirsa, dukungan masyarakat dan mitra multisektor memang sangat memberikan dampak positif untuk menyelesaikan masalah TBC. Dan semoga dengan banyaknya dukungan ini Indonesia dapat mengatasi permasalahan TBC. Dan pemirsa, bagi Anda yang ingin mendapatkan informasi lebih lanjut seputar TBC, silahkan kunjungi website tbindonesia.or.id. Terima kasih Dr. Imran, terima kasih Dr. Erlina sudah bergabung bersama kami di Selamat Pagi Indonesia. Jangan lupa pemirsa, tos TBC, temukan TBC, obati sampai sembuh. Akhir kata, saya Gadis Bianca pamit undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.